Sniper, Saigon. Nad oes capsiwn i'r llun yma yn Vietnam Inc., caiff ei atgynhyrchu'n aml, ac mae'n rhoi llawer o ryddid i ddychymyg y gwyliwr. Fe'i disgrifir yn ddiweddarach in Dark Odyssey, U.S. soldier giving covering fire to the men in his unit pinned down by Viet Cong fire on the outskirts of Saigon. Despite his demeanor, the situation was serious. The house was destroyed by rocket fire a few seconds after this picture was taken. Wrth fwrw golwg ar ddalen gyffwrdd y ffilm sy'n cynnwys y ddelwedd hon. Dysgwn mwy am y cyd-destun. Mae'r milwr yn wyn, yn ifanc ac wedi eillio. Mae'n eistedd gyda'i cyd-feilwyr, mewn fflat lle mae'n amlwg bu teulu llewychus yn byw unwaith. Gwelir sideboard gyda llestri China arno ac amrywiaeth o bethau eraill sy'n awgrymu llywach, gan gynnwys y gadar bryn gerfiedig y mae milwr yn eistedd arni. Mae'r ddol sydd wedi torri ar y llawr yn awgrymu fod gan y teulu o leiaf un plentyn. Mae hefyd yn symbol gymrys o dynistrio eilwyd deuluol. Mae'r ychydig dillad sydd yn dal i fod ar y lain yn awgrymu fod y teulu wedi gadael yn ddisymwth. O dan y gadair, ceir tystiolaeth o bresenoldeb y milwr, tyndro a bocs bwledi gwag. Mae ganddo regis bwledi dros ei ysgwyddau. Ond, a'i llun gwneud ydy hwn? Efallai, i ryw raddau. Edrychwch ar y ffenest y mae'r milwr yn anelu rifle drwyddi. Mae gwydr yn ddi, ac nid oes unrhyw arwydd o wydr wedi malu ar y llawr. Hefyd, mae'r GI yn dal y rifle yn ddidaro. Nid yw'n dal y ben yn erbyn ei ysgwydd i ysmwydd yr adlam, ond yn hytrach yn ei orffwyso ar ei law chwith uwchben ei frest, sy'n awgrymu nad yw'n bwriadu saethu'r gwn yn fuan. Mae'n craffu ar hyd y gasgen gyda'i lygaid dde, a'i lygaid chwith ar gau. Mae'n dal y carn yn ei law dde, ei fus ar y glicyd, ond mae'r carn yn gorffwys yn ysgafn ar ei lun. Wrth osod ei draed ar sil y ffenest, a rhoi ei hun yn y golwg fel hyn, pe byddai hwn yn y faes y gad? Byddai'n gadael ei hun yn agored i berygl enbyd, a diangen o gael ei ladd gan un o'r seithwyr cudd y gelyn. Ar y cyfan, mae ei agwedd at y sefyllfa'n un ei ofn, os nad yn ddihyd. Hefyd, os yw'r capsiwn yn gywir, sut lwyddodd y ffotograffydd i ddianc? Does dim dwywaith fod y llun wedi'i dynnu ar faes y gad, ond a oes awgrwm fod y milwr yn dangos ei hun o flaen y camera.